Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫитес ҫул Чӑваш Енре Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗ пулӗ. Кун пирки паян правительствӑпа ирттернӗ ларура йышӑну турӗҫ. Республикӑри виҫӗ районта паян-ыран тыр-пул вырса пӗтерӗҫ. Ҫӗр ӗҫченӗсем кашни уяр кунпа усӑ курма васкаҫҫӗ. Раҫҫей Кубокӗ атлетсене, пресса спорчӗн фестивалӗ спорта юратакансене пуҫтарчӗ. Канмалли кунсем ӑмӑртусемпе пуян пулчӗҫ. Ҫитес ҫул Чӑваш Енре Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗ пулӗ. Кун пирки паян Михаил Игнатьев сӗнӗвӗпе министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттернӗ ларура йышӑну турӗҫ. Кирек мӗнле профессире те ӗҫлесен ӑнӑҫу патне ҫитме пулать. Ҫак шухӑша ҫамрӑксем патне ҫитермелле, терӗ Михаил Игнатьев. Пирӗн ҫамрӑксен те шкул пӗтернӗ чухне тепӗр чухне вӗсем хӑйсен малашлӑхне те мӗнле ӑҫта, мӗнле ӗҫ ҫинче мӗнлерех уйна суйласа илмеллине эпир ҫак указ хыҫҫӑн эп ӑнланнӑ тӑрӑх ӑна ытларах та ытларах ҫамрӑксем патне ҫитерме пултаратпӑр. Мӗнле профессисем пур, ӑҫта ӗҫлеҫҫӗ, мӗнле ҫынсем пур, мӗнле вӗсем ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Малалла ларура вырма ӗҫӗсем пирки калаҫрӗҫ. Республикӑри виҫӗ районта тыр-пул вырса пӗтернипе пӗрех. Елчӗк районӗнче ку кӑтарту 99 процентпа танлашать. Патӑрьелпе Пӑрачкав районӗсем те малта пыракансен йышӗнче. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑк тӑни ӗҫсене вӗҫлеме кансӗрлет. Тыр-пул йӗпенни пӑшӑрхантарать ҫӗрӗҫченне. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов пӗлтернӗ тӑрӑх, ку енӗпе тырӑ йӗпетмелли вырӑнсем талӑкӗпех ӗҫлеҫҫӗ. Пӗтӗмпе тыр-пула 230 000 ытла гектартан пуҫтарса кӗртнӗ. Ку эрнере йӑлтах пуҫтарса кӗртме тӗллев лартнӑ. Уяр тӑраканпа кашни кунпа хуҫалӑхсем туллин усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗрулмие 2000 ытла гектар ҫинче пуҫтарнӑ. Гектартан 223 центнер тухать. Иртнӗ ҫулхи кӑтартуран ку самай пысӑкрах. Пахча ҫимӗҫ тухӑҫӗ те савӑнтарать. Гектартан 284 центнер. Кӗрхисене 1000 гектар ҫинче акма палӑртнӑ. Ҫурри ытла вӗҫленӗ. Кӗр парне ярмӑрккӑсем ытти ҫулхисем пекех ӗҫлеҫҫӗ. Пахалӑхлӑ пахча ҫимӗҫе йӳнӗ хакпа Шупашкарта суту-илӳ комплексӗнче тата ятарласа палӑртнӑ 20 вырӑнта туянма пулать. Ҫӗрулми килограмӗ 9, 10 тенкӗ, кишӗр 14, 20, купӑста 7, 9 тенкӗ. Хаксем лавккарипе танлаштарсан 30% йӳнӗрех. Канмалли кунсенче республикӑри хуласенче 260 ытла тонна пахча ҫимӗҫ сутнӑ. Ларура ҫавӑн пекех ҫитес суйлава мӗнле хатӗрленни пирки калаҫрӗҫ. Канмалли кунсенче Чӑваш Енре республика Пуҫлӑхне суйлӗҫ, ҫав кунах вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсене палӑртӗҫ. Тӗп суйлав комиссийӗн председателӗ Александр Цветков палӑртнӑ тӑрӑх, пӗтӗмӗшле илсен суйлав йӗркеллӗ, лӑпкӑ лару-тӑрура иртет, саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем хальлӗхе палӑртман. Вырӑнти суйлавсене хутшӑнма 7000 яхӑн кандидат регистрациленӗ. Тӗп хулара суйлав хутӑш мелпе иртет. Пӗр округран 22 вырӑншӑн кӗрешме ҫичӗ парти членӗ тухать. Тӗп суйлав комиссийӗ авӑн уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Раҫҫей патриочӗсем парти списокне регистрациленӗ. Иртнӗ шӑматкун суйлав комиссийӗ вӗсене бюллетене кӗртнӗ. Республикӑра 1380 суйлав комиссийӗ ӗҫлеме тытӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков. Рейтинг информаципе ҫыхӑну центрӗ Раҫҫей Федерацийӗнчи регионсен пуҫлӑхӗсен утӑ, авӑн уйӑхӗсенчи ӗҫ кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев 25-мӗш вырӑнтан 21-мӗшне ҫитнӗ. Рейтинг информаципе ҫыхӑну центрӗ тӗпчев ӗҫне хатӗрленӗ чухне ытларах ҫӗршыври тата регионсенчи экспертсен шухӑшне тӗпе хунӑ. Экспертсем ку хутӗнче Михаил Игнатьева Пӗтӗм тӗнчери экономика форумӗнче Раҫҫейри бизнеса аталантарма тӳпе хывнӑшӑн преми парса чысланине, предприниматель ӗҫне кӳлӗннӗ ҫамрӑксене аталанма май туса панине, республикӑра инвестици климатне лайӑхлатнине шута илнӗ. Ытти хыпарсем патне куҫар. Канмалли кунсенче нефтьпе газ промышленноҫӗнче ӗҫлекенсем хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Вӗсем килсене ӑшӑ илсе ҫитереҫҫӗ, хӑтлӑх кӳреҫҫӗ. Кӗркунне ҫут ҫанталӑкӑн чи тулӑх кунӗсенче газ отраслӗнче ӗҫлекенсен уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. «Газпром» Межрегионгаз пӗрлешӳ ӗҫченӗсем ҫут ҫанталӑк пуянлӑхне хаклама пӗлни вара кӗркунне парнисем курав кӑтартрӗ. Хӑнасене кавӑн сӗткенӗпе, тӑварланӑ пахча ҫимӗҫпе хӑналарӗҫ. Газ отраслӗнче ӗҫлекенсем ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тума чун киленӗҫӗ пулӑшнине палӑртаҫҫӗ. Ку ҫак прополис питӗ полезный япала ҫынсемшӗн, пирӗншӗн. Пылорцем валли вӑл строительный материал шутланать. Унпа вӗсем рамкисене ҫыпӑҫтараҫҫӗ, шӑтӑккисене питӗреҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек япаласем. Вот ҫакӑн пек пыл рамка ҫинче хатӗрлеҫҫӗ. Кӑна, конечно, хӑйсем валли хатӗрлеҫҫӗ, но эпир кӑштах лишний пулнине, ӑна ытлашши пулнине ӑна илӗпӗр. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан газ отраслӗнче ӗҫлекенсене професси уявӗпе саламларӗ. Халӑх, уйрӑмах ялта пурӑнакансен, пурнӑҫӗн пахалӑхне ӳстерессишӗн нумай тӑрӑшнӑшӑн тав турӗ. «Газпром» Межрегионгаз Шупашкар пӗрлешӳ 4000 яхӑн промышленноҫ предприятийӗпе 500 000 абонент патне кӑвак ҫулӑм ҫитерет. Уявра Михаил Игнатьев Чӑваш Енӗн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ хастарсене Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пыричкина, Сергей Рябчиков. Шупашкарта «Хӑрушлӑхсӑр хула» программа малалла ӗҫлет. Видеосӑнав камерисен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Пӗлтӗр ҫеҫ Шупашкарта 300 ытла камера вырнаҫтарнӑ. Университет урамӗпе вырнаҫнӑ ҫуртра 400 ытла хваттер. Ытларах ҫамрӑк ҫемьесем пурӑннӑран ачасен шучӗ 200 патнелле. Хӑрушлӑхсӑр картиш программа ӗҫлеме тытӑннӑранпа пепкисене ашшӗ-амӑшӗ пӗр хӑрамасӑр картишне выляма кӑларать. Пӗлтӗр пирӗн ларатрӗҫ видеокамера кунта пирӗн 18 штук. Камерӑсем питӗ лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Мӗн пур енчен те курӑнаҫҫӗ. Шалтан та, тултан та. Кам килсе кӗрсе тухса кайнин те пурте курӑнать камерӑран. Ачасене пӑхма та питӗ лайӑх, мӗнле чупнисене, кам кӗрсе тухса кайнисене питӗ лайӑх. Халӑхсем питӗ савӑнаҫҫӗ кун пирки. Хӑрушлӑхсӑр картиш программӑпа килӗшӳллӗн 177 ҫуртра 980 ытла видеосӑнав камерипе тивӗҫтернӗ. Хуламӑрта мӗн пулса иртнине вара Шалти ӗҫсен министерствин управлени центрӗнче сӑнаса тӑраҫҫӗ. Хула администрацийӗнче пӗлтернӗ тӑрӑх, «Хӑрушлӑхсӑр хула» программӑна малалла тӑсма палӑртнӑ. Сӑмах май, Шупашкарти шкулсенче те «Хӑрушлӑхсӑр шкул» программи ӗҫлет. Вӗренӳ ҫулӗ тӗлне мӗнпур шкулта паха йышши видеокамерӑсем вырнаҫтарнӑ. Чӗлхесӗр хуралҫӑсем вӗрентӳ учрежденисене ҫеҫ мар, ун тавралӑхне те сӑнаса тӑраҫҫӗ. Ҫак программа пурнӑҫа кӗнӗренпе юлашки виҫӗ ҫулта преступленисен йышӗ 15 процента чакнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Паян Михаил Игнатьев Ҫӗмӗрле, Пӑрачкав тата Улатӑр районӗсенче пулчӗ. Кун пирки ҫитес кӑларӑмсенче каласа парӑпӑр. Канмалли кунсенче вара Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пулнӑ май авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансене ҫӗнӗ хваттер уҫҫисем пачӗ вӑл. Ҫӗнӗ хваттер илнӗ е уйрӑм ҫуртра пурӑнма куҫнӑ ҫынран телейли ҫук та пулӗ. Октябрьски салинчи юхӑннӑ ҫуртра пурӑнакансем ҫӗнӗ хваттер пирки тахҫантанпах ӗмӗтленнӗ. Сивӗ хӗл кунӗсем пирки аса та илес килмест вӗсен. Кивӗ ҫуртра шыв, газ пулман вӗсен. Сивӗ хваттере ӑшӑтас тесе тӗрлӗ меслет шырама тивнӗ. Кӑҫалах ҫӗнӗ ҫурт-йӗрлӗ пуласса шанман та теҫҫӗ. Ҫӗнӗ хваттерсенче шывӗ пур, ӑшши те, сивви те. Кантӑксем пластикран, таса та ҫутӑ пӳлӗмсем. Кухньӑра газ плитине те лартса панӑ. Паян тесен паян куҫма пулать. Хваттер хуҫисен сӗтел-пукан туянмалли ҫеҫ юлнӑ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑра авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансене ҫӗнӗ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелли программӑпа килӗшӳллӗн 3 миллиард ытла тенкӗ уйӑрнӑ. 10 000 ҫынна ҫӗнӗ хваттерпе тивӗҫтернӗ. Патшалӑхӑн ятарлӑ программи 2017-мӗш ҫулччен ӗҫлет. Эппин, ытти ҫуртсем патне те черет ҫитет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Сергей Рябчиков. Совет Союзӗн икӗ хут геройӗ Андриян Николаев летчик-космонавт ҫуралнӑранпа 80 ҫул ҫитрӗ. Чӑваша ҫӗкленӗ мухтавлӑ ентешӗмӗре сума суса республикӑра чылай мероприяти иртрӗ. Шуршӑлта та космос паттӑрӗн тӑван тӑрӑхӗнче чӑваш кӑкӑрӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тума сумлӑ хӑнасем пуҫтарӑнчӗҫ. Андриян Николаев пӗрремӗш хут космоса 1962-мӗш ҫулхи ҫурлан 11-мӗшӗнче вӗҫсе хӑпарнӑ. Ҫапла майпа вӑл историе тӗнчери виҫҫӗмӗш космонавт пек кӗрсе юлнӑ. Уҫлӑха тӗпчемелли ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланнӑ. Космосра пӗрремӗш хут радиоҫыхӑнупа усӑ курнӑ. Историре пӗрремӗш хут пиҫихипе ҫыхӑнман. Тепӗр сакӑр ҫултан Андриян Григорьевич каллех тӗнче уҫлӑхне тухнӑ. Унта 18 талӑк пулнӑ. Ҫав вӑхӑтшӑн ку рекорд пулнӑ. Андриян Николаева паттӑрла ӗҫӗшӗн Чӑваш Енӗн мухтавлӑ ывӑлӗ тесе сумлаҫҫӗ. Космонавта хисеплесе унӑн тӑван тӑрӑхне халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Унӑн ӗҫтешӗсем, юлташӗсем, вӑл хывнӑ ҫулпах каярах тӗнче уҫлӑхне хӑпаракансем, тӑванӗсемпе ҫывӑх ҫыннисем. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев пурин те паттӑр ентешӗмӗртен тӗслӗх илмеллине, тӗллеве яланах пурнӑҫламаллине каларӗ. Ентешӗмӗрӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тума килнӗ хӑнасем Андриян Николаев яланах пирӗнпе, яланах чӗрӗ пулнине палӑртрӗҫ. Космонавт-летчикӑн вилтӑпри ҫине чӗрӗ чечексем хучӗҫ вӗсем. Ентешӗмӗрӗн ҫуралнӑ кунне Шупашкарта та анлӑ паллӑ турӗҫ. Уйрӑмах Андриян Николаев палӑкӗ умне ҫынсем йышлӑ пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсен йышӗнче космонавтика ветеранӗсем, шкул ачисемпе хулара пурӑнакансем тата тӗрлӗ ведомство ертӳҫисем. Чӑваш ачисене Андриян Николаев уҫлӑха ҫул хывма пултарни тата та тӑрӑшуллӑрах пулма хавхалантарать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Сергей Рябчиков. Советская Чувашия хаҫатӑн эстафетине те Андриян Николаева асӑнса ирттерчӗҫ. 77-мӗш хут йӗркеленӗ ӑмӑрту ҫавӑн пекех пресса спорчӗн фестивалӗ ятпа паллӑ. Ҫумӑр ҫуни те унта хутшӑнакансен йышне чакармарӗ. Спорт сывлӑх парнелет, кӑмӑла ҫӗклет, ушкӑна пӗр чӑмӑра пухать. Советская Чувашия парнисене ҫӗнсе илессишӗн ирттернӗ эстафета ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Ӑмӑртӑва 3000 ҫын хутшӑнчӗ. Пурте вӗсем стадиона ҫемйисемпе, пӗрле ӗҫлекенсемпе е вӗренекенсемпе килнӗ. Олимп чемпионӗ Владимир Воронков Чӑваш Республики спорта аталантарас тӗлӗшпе куҫ умӗнче улшӑнса пынине палӑртрӗ. Кашни районта ҫеҫ мар, ялсенче те спорт керменӗсем ҫӗкленеҫҫӗ. Ҫак сӑмахсемпе ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей командин тӗп тренерӗ Юрий Борзаковский те килӗшрӗ. Вӑл хӑй те чылай ҫул ӑмӑртусене кунта хатӗрленнӗ. Халӗ вара унӑн ывӑлӗ ҫӑвӗпех Чӑваш Республикинче пурӑнса тренировкӑсем ирттерет. Ӑмӑртусем 16 ушкӑнпа иртрӗҫ. Вӑл шутра шкул ачисен дистанцийӗнчен пуҫласа ветерансен ӑмӑртӑвӗ таран. Кӑҫал сусӑрсем те вӑй виҫрӗҫ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсен хушшинче Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн команди кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех финиша виҫҫӗмӗш ҫитрӗ. Эстафетӑна хутшӑнакансенчен чылайӑшӗшӗн спорт професси те кулленхи ӗҫ те мар. Ҫапах та финиша пӗрремӗш ҫитме ҫӑмӑлах мар. Акӑ ҫемье ӑмӑртӑвне хутшӑнакансем сывлӑха ҫирӗплетме пӗр-пӗрне хавхалантараҫҫӗ те, тепӗр чухне хистеҫҫӗ те. Эпир пӗчӗккӗн чупма тухатпӑр, хамӑра валли ускоренисем туса илетпӗр, майпен ӗҫ вӑхӑт ӗҫ хыҫҫӑн тухса чупатпӑр. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑк пире чӑрмантармарӗ ҫӗнтермешкӗн. Пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн хамӑн ҫемьене, арӑма, ачана, что как бы ҫавӑн пек лайӑх чупса пире ҫӗнтерме май туса панӑшӑн. Ну, эпир пӗрремӗш ҫул чупатпӑр кунта. Питӗ тӑрӑшрӑмӑр. Тепӗр ача пур, пӗр ҫулта кӑна. Вот халь декрет вӑхӑтӗнче чупатпӑр пӗрле. Советская Чувашия парнисене ҫӗнсе илессишӗн пуҫласа 1932-мӗш ҫулта кросс иртнӗ. Тепӗр икӗ ҫултан эстафетӑна куҫнӑ вӑл. Юлашки ҫулсенче вара вӑл пресса спорчӗн фестивалӗн юлашки тапхӑрӗ. Малтанах муниципалитетсенче район хаҫачӗсен ӑмӑртӑвӗсем иртеҫҫӗ. Хӑвӑрт утакансен ӑмӑрту тапхӑрӗ Шупашкарта вӗҫленчӗ. Раҫҫей Кубокне тӑхӑр регионтан 120 ытла спортсмен килчӗ. Ҫулталӑк хушшинче спортсменсем мӗнлерех ҫитӗнӳсем тунипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей командин тӗп тренерӗ Юрий Борзаковский кӑҫалхи ҫула пӗтӗмлетнӗ май вӑл ӑнӑҫлах пулманнине палӑртрӗ. Раҫҫей спортсменӗсене допинга пула ӑмӑртусене хутшӑнма чарнӑ тӗслӗхсем урӑх пулмасса шаннине каларӗ. Олимпиада Иванова пӗлтернӗ тӑрӑх, шанӑҫ кӳрекен ҫамрӑксем пур. Ҫавӑнпа та хӑюллӑнах спортсменсен ҫӗнӗ ӑрӑвӗ ҫитӗнет теме пулать. Кӑҫал пирӗн спортсменсем хӑвӑрт утакансем нумай ӑмӑртусенче, тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусенче утрӗҫ. Вӑл ӑмӑртусенче лайӑх результатсем кӑтартрӗҫ, медальсем илсе килчӗҫ. Эпир вӗсем утнипе питӗ хавхаланса тӑратпӑр. Хӑйсем те тепӗр ҫула лайӑх хатӗрленме тӗллевсемпе, лайӑх кӑмӑлсемпе хатӗрленеҫҫӗ. Раҫҫей Кубокӗнче спортсменсем 5 километртан пуҫласа 35 ҫухрӑм дистанцисене парӑнтарчӗҫ. Пурӗ медальсен 10 пуххине выляттарчӗҫ. Чӑваш Ен пухмачӗнче 5 медаль, вӗсенчен тӑваттӑшӗ ылтӑн. Республика команди иккӗмӗш вырӑнта. Халӗ спортсменсен ҫитес ҫул Бразилире иртекен ҫуллахи Олимп вӑййисене кайма Раҫҫей ушкӑнне лекессишӗн тӑрӑшмалла. Ку сезон пирӗн шкулшӑн лайӑх иртрӗ. Пире савӑнтарчӗҫ май уйӑхӗнче ҫамрӑксем. Кубок, Европа кубокӗнче пирӗн юниоркӑсем Афанасьева Клава пӗрремӗш пулчӗ, Лосина Мария иккӗмӗш пулчӗ. Ку пирӗн пысӑк савӑнӑҫ. Пирӗн Пындакова Марина лайӑх ӑмӑртрӗ кӑҫал универсиадӑра иккӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илчӗ. Вӑл Олимпиадӑна кайма резервра тӑрать, шанатпӑр вӑл лекет тесе. Ҫу уйӑхӗнче шӑпах Шупашкарта хӑвӑрт утас енӗпе тӗнче чемпионатӗнче чи лайӑххисене палӑртӗҫ. Чӑваш атлечӗсем унта хӑйсене лайӑх кӑтартма пултарассине шанаҫҫӗ тренерсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Абрамова, Андрей Спиридонов. Тӑван кил пирӗншӗн пурнӑҫ тӑршшӗпех чи шанчӑклӑ, чи хӑтлӑ вырӑн. Халӑх сӑмахлӑхӗ те пурнӑҫ тӗллевӗсен шутне йывӑҫ тата ывӑл ҫитӗнтерессипе пӗрлех ҫурт лартассине кӗртет. Манӑн ӗмӗтри ҫурт конкурса хутшӑнакан ачасем те акӑ ӳссе ҫитӗнсен мӗнле ҫурт ҫӗклессине халех палӑртрӗҫ. Манӑн ӗмӗтри ҫурт ача-пӑча ӳкерчӗксен конкурс пӗтӗмлетӗвне халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Пултарулӑх конкурсне тӑватӑ ҫултан пуҫласа 12 ҫулчченхи 300 ытла ача хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ӳкерчӗксене каникул вӑхӑтӗнче пуҫтарнӑ. Талантлӑ тата пуҫаруллӑ ачасене тата та хавхалантарчӗ уяв. Вӗсен ӗҫӗсене Михаил Игнатьев та хак пачӗ. Тӳресене ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма ҫӑмӑл марри куҫкӗрет. Ҫамрӑк архитекторсен кашни ӗҫӗ хӑйне евӗрлӗ те илӗртӳллӗ. Ултӑ ҫулти Анастасия Лаврентьевӑшӑн акӑ тӳпе чӑн-чӑн тӗлӗнтермӗш. Ӳссе ҫитсен, тен, ӑна вӑл тӗпчӗ. Питӗ пысӑк неожиданность пулчӗ эпир ҫӗнтерни, конечно. Кӗтмен ҫӗртрен пулса килчӗ ӗнтӗ. Настя ӳкерчӗ пӗр пӳрт, розовый тӗслӗ пӳрт, воздушный шариксемпе вӗҫсе, пӗлӗтелле вӗҫсе кайнӑ пӳрт ӗнтӗ. Уявра ачасемшӗн те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗшӗн те кӑсӑкли пайтах пулчӗ. Сцена ҫинчен ача-пӑча юрри каймарӗ. Ҫакӑнтах пухӑннисем валли тӗрлӗ конкурссемпе вӑйӑсем иртрӗҫ, пултарулӑх лапамӗсем ӗҫлерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Абрамова, Андрей Спиридонов. Укҫа ҫумне укҫа ҫыпӑҫать теҫҫӗ халӑхра. Перекет банкӗн телейлӗ процент акцийӗ шӑпах пур укҫана татах ӳстерме май парать. Кун пирки малалла тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Ҫӗнӗ акцие хутшӑнакан клиентсен счечӗ ҫинче 100 000 тенкӗрен кая мар пулмалла. Ҫавӑн пекех ӑна улттӑран тӑхӑр уйӑхчен илмелле мар. Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн управляющийӗн ҫумӗ Вячеслав Иванов каланӑ тӑрӑх, халӗ ку укҫаран тупӑш илмелли чи лайӑх мел. Тӑхӑр тулли те саккӑр вуннӑмӗш процентран вуннӑ тулли те пӗрре вуннӑмӗш процент илме май пур. Процент укҫа калӑпӑшӗнчен тата миҫе уйӑха хывнинчен килет. Виҫӗ эрне хушшинче пин-пин ытла вклад уҫӑлнӑ ӗнтӗ. Пӗтӗмӗшле укҫа виҫи 600 миллиарда ҫывхарать. Ку акцие Перекет банкӗн интернетри онлайн-служби урлӑ та хутшӑнма пулать. Кун валли харпӑр хӑйӗн кабинетне кӗрсе вклады тата счета страницисене уҫмалла. Унтан «Открытие вклада» ярӑмра телейлӗ процент акцие суйламалла. Унти программа кашни клиентӑн укҫине тата карта ҫинче мӗн чуль вӑхӑт упранине кура процент шутласа парать. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама вӑхӑт икӗ минута яхӑн ҫеҫ иртӗ. Хӑрушлӑх пирки вара пӑшӑрханма кирлӗ мар. Перекет банкӗнче продукци хӑрушсӑрлӑхӗ пирки чи малтанах шухӑшлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та шанчӑклӑхне ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн ҫеҫ клиентсем патне ҫитереҫҫӗ. Перекет банкӗ республикӑра пурӑнакансене ҫӗнӗ акцисемпе татах савӑнтарӗ.